Aduh, dah. Alangkah angat ahai, oi. Maklum kelau, dak tadi bulan puase angatnyo. Bukan ahai bae angat ikak. Suwe pule angat. Ati ban angat juge. Ngape kau? Empat seminggu banmu gak kena pecat. Ai, nak tendai. Kau dak dia lagi, dak dia lagi kak. Oh, ustaz. Akak lah lame kata dak begawe. Pai kau tutup ke lokak abis. Mane tu, Pak? Anak bini nak makan. Ai. Kau masih gawe lame dulu lah? Masih. Ai, udah enak bos mula berapo tahun kau begawe? Aku lah 4 tahun begawe. 4 tahun apo 3 tahun? Tahun. Ya Allah. Gila saro tobo. Gila lemak dio galo. Gaji dak naik-naik. Ai dah. Oh, umpan lah baju ku. Ah, biarlah oi dah. Apo kak? Cepat lah. Aku butuh duit juge. Anak aku nak sekolah. Berapo tahun umur anak? 42,5 tahun. 42,5 tahun. Gilo kau. 2,5, 2,5, 2,5. 2,5. Iyo, iyo, 2,5 tahun, 2000 sekian ini. Dia sekolah. Sekolah TK. Ai, lokak ni marah bini pulo ini balik. Apo tu lokak? Itu, Bu. Merampok, begal. Ai, cerdas nia kau ikak. Cak mane? Di mano? Ah, lokak. Di sikak jarang liwat. Dak apo-apo kalu kito tunggu keluar lebih boleh. Utak nang pening ikak. Tebing aku no. Udah. Lewat. Gawe bos kali ikak pening kepala aku ya. Budak galak busik-busik di tebing no galak. Tebing mano? Tebing kucik tu no. Ah, tanah turun lah. Jam berapo bisa? Hah? Jam berapo? Au, gal jam ikak tu. Jam ikak ado. Aja. Berangkat. Ah. Baju. Mana batu pasir? Ibu tebing. Allah, lek angat. Kata juga payu. Tunjuk. Situ. Oh. Pucuk kau. Tempat ini di situ bae kan. Mana? Laju. Dia bagus je lokasi itu. Au. Kematangan tu awal hati-hati ke umpan pucuk itu. Tinggi. Ai dah. Tinggi tu. Dak olah umpan pucuk ni. Dak, dan sial eh. Kau puas dak kau? Pat. Preman mane ade galak itu. Ceto bae pat puas ni. Dak. Kau ni dak merokok tu, wong lain galak merokok, yang dak puas ni. Bukan dak galak merokok. Duit dak katik. Buntu lah main. Buntu, kenapa ngajak kau kan? Kau. Ya, aku main. Coba, coba. Aduh, oper dulu gigi. Au. Masuk eh. Coba. Tekan lah. Apa aja kan? Cepat kau baca laju dah lah cepat. Tiga. Naik lah. Ui, awas, cepat, cepat, cepat. Naik, naik. Wah, wah, hebat kau, Bat. Ayo lah. Laju dulu, Bat. Apa ya? Ayo. Tinggi. Ayo. Cepat lah kan tu naik. Gigi masuk dulu. Ah, gigi. Masuk eh, masuk eh. Ayo. Ah, coba. Neh. Hoi. Dah sikal. Hoi, hoi. Bukan dari situ. Ai, agak patah kayu, ah. Apa tu? Wah, wah, wah. Nah, patah. Eh, dah. Dah akur kayak kawa. Tu acak lagi, kena turun lagi. Jadi, Kak, coba, coba. Nih, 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 nih. Ah, dah. Kak, dia acak aja, Kak. Ah, kacak. Kemana ya, kau? Ada gini, Kak. Kemana lagi? Ah, kami baik, kau. Terus, Kak. Jalan, jalan. Jalan. Sudah lagi tidak liwat ini lah, kau nunggu. Eh, masih ngalor ya. Sekarang nyaman ada bini ya. Dekat, dekat aja dengan tol kali. Gimana? Iya, jalan ya. Wong liwat, wong jauh-jauh kali. Penuh tubuh. Aman. Aman. Tubuh dak pakai ketopong ikak yang dari wong kenal. Dak, dak kenal lah bakal. Aku lah neman dua tiga. Tak berganti bukan sekali dulu lah. Wong lain lagi datang, lain. Wong lain. Eh, wong itu ikak tu. Dimancing wong juga. Kata kau mancing. Ado jugo lah. Ado jugo. Galak nuntut itu. Telok krotok. Telok krotok? Telok krotok. Telok kerengge kan? Ah, telok kerengge. Oh, kerengge. Au. Burung, eh. Kerengge. Kerengge tu cak mano kerengge? Nah, angkrek. Kerengge tu jenis semut apo? Ya, semut. Oh, semut. Lah lame matan tu nunggu tiga jam-jam. Anu, kalau habis energi tubuh, Kak. Jadi nangan tubuh, bukan tubuh nangan dia. Dah segera lagi kita datang ni. Biaso budak lah liwat jam-jam ikan lah. Jam berapo ni? Jam 3.30 paling tidak. Dia pacaran. Jam 3.30? Ah, nak baliknyo ado, nak balik beli bukean ni. Nah, jenuh ni aman muno. Nah, nah. Jadilah buruk-buruk lagi, jadilah motor ni. Mano? Laku dah kira-kira cak 500-an. Mano? Itu. Pakai budak ni? Oh. Dia kayak budak laku ni, bro. Laku dak? 800 masih kalau beli. Lanjut lah ni. Nah, boleh rezeki lah, Kak. Au, boleh. Budak tu buyan pula le dorong, Kak. Ai, kurang akal. Ternyata motor, nak, wes, ter. Oi, dalam, oi. Dia pacak ke patah kayak tadi. Ada jam maju juga. Coba, coba dulu, coba dulu. Aja. Ada usah, ada usah. Jangan, jangan. Ini ketahuan pulek tu mungkin orang ni, eh. Dah sikap, eh. Hui. Pacak. Pacak. Nekat tu. No. Aduh, lah retak, lah retak. Retak. Sejuta bae. Wassalam. Islam ya, deh. Lame dah kata-kata. Kata nak pegang duit. Cair, cair. Cair, cair. Siap. Eh. Ngapo, Kak? Mano? Mak balik aku, Kak. Ngape motor kau dorong? Mogok. Aku belanje dak idup-idup tadi, rusak ya, Kak. Bukan, kau balik ke mano, Kak? Balik ke arah Ilo. Tau Ilo? Tau. Tau buyan kau. Wong Ilo tu kalu tau galek aku. Nah. Emang siapo, Kak? Kaget dulu, kato siapo-siapo dulu. Aku kak neman nongkrong ya. Lelang kali kau. Aku jarang keluar, Kak. Jarang keluar, tapi ado jalan pintu. Lagi kau tu lemak keluar lah dulu. Oh, rokok. Duit, duit. Rokok dulu. Duit, ada duit. Kalu duit dak katek, Kak, aku, Kak, serius. Rokok, rokok. Dak katek ni aku duit, serius. Rokok, rokok. Rokok dak katek jugo, aku dak ngerokok, Kak. Aku puaso mulai. Dah, Kak. Hah? Aduh. Cuma dak endang, motor tandar lagi dak katik. Aduh. Dia keli no. Ai, ketok embuk eh dah. Nak beli pulek tandar ni. Bisa langsung jual lo. Hah? Langsung jual. Aduh. Untung nak kekak tu. Berhasil, berhasil, berhasil. Cair, cair, cair tu, cair. Bye. Iya. Bagi duit tu. Ai, nak belanja nak kau, balik nak. Ah, jande di mano lah aja, jande pinggir mari. Tangge dulu. Jande tetangge tu. Bukan ni. Di rumah. Kele, HP menelepon. Angkat. Angkat. Aku dah. Eh, jelas, ande. Aku dah katik HP tadi. Halo, Kak. Wow, HP ketinggal. Ah, kau kak di markas dewek lagi lali ngangkat HP. Malam ini sakit lenget HP aku. Cepat angkat. Nah. Halo. Aku cair gak? Cair, Dek. Tenang bae kau tu. Ah, ganti waktu ya. Ah, jadilah dulu, ikat tu lagi nak penjualan. Proses, proses. Oh, asik. Jadi, Dek. Halo. Aduh, angker ke bini balik ah. HP ya, kalau lecek untel-untel kan, Dek. Itu HP betul. Itu. Hah? Angkat telepon. Di mana HP-mu? HP-mu tadi yang segala aku ingat nomor itu ada. Nomor bini kau, dah. Hah? Hah? Bini. HP jande balik. Halo, halo, Dek. Sing balik, kuah pindang tu, pindang, sing balik, Kak. Minjam dulu ikan dulu. Ah, bukan cair, Dek. Dak, dak, dak boleh tunjuk kawan, kawan balik dari jauh. Oi, aku balik dari Lampung, aduh. Ah, cek lah kau bilang, eh. Oke. Boleh kalu numpang makan lagi. Ay, ade, ade, ade kau. Eh, foto. Kancut lagi beli lagi. Tenang kau, tenang kau. Akar, akar. Kancut. Oke, oke. Kancut tu lagi mana? Oke, waalaikumsalam. Wah, bini kau. Ai dah. Terima kasih. Kancut bisa lagi meli, aku pun dililihin tu jande tu. Lah, ini mu, kami kau bumbu gatal sampai tu lagi bahaya. Mana motor, Kak? Tujuan ke mana arah? Ke kawan tu bae. Aku ada kawan juga di Sekaru. Hah? Hah, siapa? Sainot. Ah, Sainot. Ah, ibas. Oh, ketangkap bah tu, Bung. Nah, apa? Selep kau tinggal. Aku dak selep dak tadi kau. Mana luki pulih no, darah lekas tu. Ah, aduh, tangkap bah kau. Aku dak selep, aku katik bukti. Seret-seret aku. Ade bah kau seret kau tu sahabat. Sahabat kan akrab harus menemani di mana pun. Oke. Kau seret-seret pokoknya. Bisa berengeng langsung. Ada penting itu berdua aku motor kak. Balik dulu tu. Lagi, lagi. Kaki dulu. Baik, tak jembe, jelas.